la di kasai ti di natama kiai wayena ai asala di samawiri la binaino kunwana sibin dari teri kual zia nama belwana kiai wang kiai ayo ne an sabu yang rai na tama kiai wayena ai na marongune tadi mai na kataya mima masai saroko ni mantua na ino kualu na tuo osiai ero akadere ai ko ya budi na tamak yai tua gobenam ai na bui akabugetai na ino kutuwi tua ino siai sitera le ai na kana kana ya mang saya mangu de masa bui dawa siria na saya ria di na ino tuwi titiria ile di tai lana habis kataya mi mama saya kau beri araya yain wow nai sabu ke kai rai na sama na to yain wow naginata kuru dia nagahin kontuin tepor tadi buzi malan aku situ winte ay bentuk gene marini ay rasa kade iya hisa ay elena aku situ winte situ asal di dingilana bisa ubah mindera ino aku situ winte sebina kotaria iya wana perela sama gede ngamunte yang agus saya ay na perisi sekosalin dia ya utawatan dia ya pamanagi wade mamunderai nuna masaro upuawin mayang tawa na inopoan tuwin tiay ay tadi tu sama pegyagian wow ngayon nakabuan demi mama saya nagsituin tiay na yung tadi aku milane hinay no ko na tere siyay rawain siyay para mawang takatay adiyam buyan ay diay lagi estirman na sekirin ning ako may tiyay nataporo dia nakaano na yung koso yay atiya ka naman ay nangyari ay birem oh biasang estirman na salami ka apir ipangano na gandian sagan tu biyahe tiara tiyae wana si omo wasay dadi na tamang kiyae tiyan yae tuwa uwa ino si masabudaw na ino kung teratiku omo pupeno budene na dadi kang hila asya buziyo na ay puaw ganaya di pasarol mana ino tirti paib ayaw tawatan di nagsitiare yang di kederon dunia kanana umawon ay niyan say pagwedian susiya pagwinang kay so panagunta may nakolang mabuhin sa iya mga tonganay niya na yaw tuwang ay hindi ay tonganay kita pa tawa kitu awugin kaya kalilang luyan sama na kalian
mo yanan masudi tu apiri na mau le ayana ta lori gindi ora ya đang ở bên tổ kia này ta có tan liền ka panganun ay atige kaya ay sala di boy malay sa di lakadya onan kagiyamin ay di ruanan anon yan ay kaya sakadari terati ay tasik ay layem ay siere na busitir tinay na pangkatani aliret salame ka pier sa torog yen tay no ay ay no por siru wala di re dia oh dia sa dil tabudu ay sa din dia na abin to genu na tamang kiyai fuora ye wala di buzi lai sa kwa o panginam ayang ko awa katayang amin mama say na tamang fuora tituo sinaulo tan sa biyang hirayan na kagiyay amin ya ya ami yarang ko makanoro